Walla baş e, Xwedê ji te razî be. Mirov bê tu li vêrê şûnakê karê te yê kiriye, tu yê berxwe ra çûy. Bawer ke ez bidirkê şûlê me wekalet e. Bes firotin e. Ji ber biçekê cihê me şêrî ferq. Hekî hindek amil li def mirovî şûl bikin, yanî rizqê wan a, hekî dibêjin rast e yê di destê Xwedê de bes mirov jî sebeb e ku parekî bide te yan jî yê şûlekî li def mirovî diketin. Xwedanê şûlî bi dîtina te çawa serederiyê gel amilê xwe biketin ev ê li def wî şûl diketin? Bawer ke vê pêşekê yanî çavê mirovî gelek amilî bit û heke li def mirovî Mirov tiştekî heke te baş da amilî ew jî di te baş şûl kisey da. Bes heke te kêm dayê walahi ew jî hek mala eh mical dê ew dî heke mirovî digel xwe nîvî jî şûl kitin hêşta dê pitir şûl ketin. Çunku bo wî jî henî mala baştir bitin. Ev rike şûl hebitin. Ma ke amilî heqê xwîna derê bila du ca mesel du heqê xwe şûl kirin bila heqek bo wî jî bidin. Vêrê bîdin hîn şimêje li sînaê şûl dikin. Nûke Pitir kîşkin, pitir çawa nê, pitir xudanê şûla çawa amilî dide te şûlî? Nikel sînaê pitirîya we çawa ye? Xuda hindek amilî şûl kin, hindek nîvî şûl kin. Heke amilî şûl kit bo xudanê şûlî baş. Heke nîvî şûl kitin yanî bo xudanê şûlî ew ê amilî kirkarî te şûlî heke nîvî bitin bo xudanê karî baş e. Bes heke nîvî şûl kit dê bo xudanê amilî dê baş bit bo amilî baş e. Bara pitir Şagirdî şol kin. Hindek jî nîvî bes seyda ew jî dimî der ser ka xîbra amilî li vêdirkê çende. Heke yê şaraza bit ev xwe şol naket amilî. Amil ji amilî ferq e. Amilê ferq e. Yekî hey heqê xwe tîn de derê şol ket. Heke neditê dilê wî parê netê hem xwe diçe xwe mehelekî veke. Weka te bûn pisyarekî ne eger amil yê şaraza bîtin bît şol neket tu nabînî Hindek ji wed'ê wayê nexweş ê ji Mîsil hatîn an evên Sûrî yê hatîn şûlî dizanin û çarezan dibîtin xudanê şûlî li vêrê îstîxlala wa bikin. Ew jî hey îstîxlalê dikin. Hindek îstîxlalê dikin hindek jî nakin. Hindek bi ca dîm dersa şexsê de mirov seyda. Hindek wellahî Hedima lê ji Mîsil jî hatî pitir bidine amilî. Were vî rexî. Were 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 were. Eve çend e tu şûl dikey? Şinîka. Şinîka? Eve çend e? 5 roj e. Dikana hewe ye yan çawa? Ne, ma wisa ez amil im. Çend pare didene te? Rojê 15 hezar e. Rojê 15? He. Û tu çi şol dikey? Sînaê. Kîçke xwedan? Salaha. Vêrê nîne? Bele be. Sêre tu yê baş î? Ser serêm, ser çava ser serêm, hemdû xweş te razî memnûn. Tu xwedanî mane? Belê ne. Te çend amel hene? Min du amelê te hîn. Rojê çend da dideyê? Xwedê yek nîvî şolkê jê yek rojê 10,000 re dimê. Belê. Ji ewî xwe zêde kir gotî 15 xelet bû. Ew gel firavînê dirust bî rast bû şilî. Ev ê bi nîvî şol diketin. Bû çi ew bi nîvî şol diket? Ew hosta ye. Belê. Ew yê dîşteş nî xwe elimînin, wî elimînin. Ango bo xudanî çawa baş e? Êk bi amilî nîvî bi nîv şol biket an jî çawa? Xwedê jî malê ilim nîvî da şol kin. Heke bi amilî bi îhtîmala şol neket. Birader e? Belê. Nîvî bi nîve ha? Çawa ne ye? Ser çava bira. Elhamdülillah baş im. Çawa şûlê dikey? Xwedê ez bi nîvî şixul dikim. Ez û Salah bû em nîvî şixul dikin. Rojê tu çendê şûl dikey? Xwedê ew jî li dêv rizqê dimîne. Rojê pêncî, şêstî hesebî şixulê. Yanî mihtaciyê te diqetiyêt an jî? Na elhamdülillah diqetînêt. Ha elhamdülillah. Her wekî şûl nîne cigara tefte? Na wala şo bataliye vana. Bataliye? Bele. Boçî xêr e siyare nî naxirab bin. Na wala ma nizanim. Mewsim hende cara welê têtinde cara. Dikana te hema vêrê ye? Bele. Tamam. Te amil nînin? Na pistinê. Eve çend e tu li Sînayê şol dikî? Eve hevdeke hejdeke. 18 sal 17 sal. We diyar naket bavo. Bu çawa yanî? Yani hîn her cihêlin we ve çend el şol dikin? Na na la pîratiye pirçamê spî bûy. Tu vê pircê neket. Da çi bêjim? Li destpêkê wekî tu amil bû li ber destê hindeka mane? Belê ez amil bûm. Li sîna amel binî bû ser şarayê bû barişkê. Ev sînaya kêm bû ama ev dikane hebûn. Hindekê serî bûn. Wekî xudanê şûlî bi wextê para parê te dida te keyfa te ta? Xwedê manê bes bû hingê bes para xweş bû. Wekî dî mirovî ha şûlî nebû. Bes piştî mirovî elimî yanî îştî bêjin piç û piç şinîka mirovî zanî ku qîmet pare nîne şûl e qîmet. Nuke pitir li sînaê amil çawa şûl ketin? Nîv bi nîv e yan jî amiliye? Heftiyane, rojane? Xwedê çi bêjime te gavê amil gelekî bi zehmet e ştî berê nemaye. Berîngê em tatin me şol kir bes bo elmandinê wê gavê bes bo parey tên. Û meîşetê berê jî ne ştî wê gavê ye tu jî dizanî. Û heqê xwarina wan jî denê hemî? Em subahane ke mesel 80 e, 40 in, 60 in û firavînê jî denê. Û hindekê tên heqê hatin û çûnê jî denê. Şolê te hedadî ye mane? Belê belê hedadî ye. Ez dibêm şolê hewe bît pitir hebîtin şolê dîtir an ne? Xwedê baş e elhemdulillah ente ca dê hebin cecana bit zanî dîf mewsimî tmînit. E mewsim jî ca dê dîf rîdanê tmînit dîf de'man tmînit dîf ewîdiyê tmînit. De'm gel hene? Xwedê çi bêjime te pa ne ne biçe yê kêm bûye rîdanê kêm bûn belê e. Zanî piştî miror yanî dest pê kirî û karê xwe bi cih îna yanî gelekê baş e vê gavê. Vê siyarê xêr e çawa çi lê hatiye? Ev seyareya qulipî rîdanek çêbû qulipî wela niza li ser kîşrekê bizabit e. Baş e elhemdulillah çi çi mirin û eydî tê de çênebû e bes seyare bi zerar ket e. Şûlê hewe hîn gelek parey ji xudanî wergirin û kedê vê siyarê çend lê çît? Wella ev e teqrîben dê 60 heftê wereqek çitê. E zanî tebdîl e û tiştê wê yanî kelûpelê tê giran in sîkê giran e. Temam. Babetê me ev e nebû. Boçî yan yan amil nûke çawa şûl ketin li sînaê û heke bijin halê amila çawa ye nûke li sînaê? Wella halê amila bi zehmet e rastî gel amila em gelekê bi zehmetê gel wa dibeyn. Amilê erê wella çi amilê em tînîn rastî şol naket yanî bes çaviyê li madey e tê teqrîben 10 15 roja dimînit û çit. Bavê dê were şol ke dê êt çaviyê bes li madey. Ê bes tu nabînî çimkî cihêleke bo wî naqetiyêtin. Heqê enternet e, telefon e, heqê digel cihêla hevala bi derkevîtin. Manê cihêlê nûke jî pareyê gelekî mesref diket. Ma ne ji ber hindê ye? Rast bêjî bes ba em texsî nakin gel we yanî manê ew jî dîf elmeyî dimînit. Yanî kirêkar e ew amil e çi tiştekê nizanit. Em jî dê denê dîf taqeta wî, dîf elmê wî. Ew benge xwe zîrek bike dê pitirê denê. Teban teban dê xwe çend xwe zîrek ket çendê yewmiyayî pitir lê êt an isbu'iyayî pitir lê êt e. Te çend amil hene? Wella haliye heta bige em du êt heyn bes. Çend para dê? Xwedê yek şiwa bi nîvî şol ket yê dî jî amiliye şol ket. E. Piçekî xudanê çi şola destgirtî nîne? Xwedê çawa ye eyn destgirtî? Destê me heta pareyî bide te amilê xwe dibîtin yê bi zehmet bîtin. Ha ne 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 nisbet me em texsîr nakin gel amilî ebed. Yani şoleka me kirî ema wekê nîvî şol ket em seyareka me çêkirî xilas kirî em nîvê wî denê. Û amil jî her isbuê em heqê wî denê kamil û çi para nahêlne ser xwe ema wekî gotî îmaneta wî ser xwe radikeyn û. Li dûmahîkê jî dibêjîn her çende babetê me nîne lê pitiriya kesanê nevroke me dîdar pê kirî gotî babetê hewe li ser Kolana ye, ji ber ku kolanên wana hemî teqnin û li havînê jî hemî toz in. Ji ber ku tu neşê hatin û çûneka sirûştî di taxê pêşesazî de bikey, ji ber ku kolanên wana tosanê newekî hîn dibînin. Her çawa bîtin ku xizmetek bo vî taxê henê jî bihête kirin, caran dibêjin ev taxê henê dê ji vê rê çîtin, car jî dibêjin dê hêne çêkirin, nizanîn. Her çawa bîtin çareseriyek li van kolana bihête kirin, pêxemet Xizmeteka baştir bo Dihokê bihête kirin ji ber ku ev kesên henê rast e xudanê şolî ne lê digel hindê jî yê xizmetekê pêşkêşî bajêrê xwe û mirovayetiyê dikin. Xuda harîkar û piştevan bîtin ta bernameyê bihêtin. Bi xatira hewe.